Salute à tutti, settimana nova di Campà quì nant'à RCFM, ripigliemu dunque a strada è ci n'andemu sta settimana in u rughjone di a Tavagna, una prima tappa in paese di Peru è Casevechje per ritruvà un giovanu chì face e riparazione di vitture, di Jacques Gianculi, u ritruvemu subitu in u so attellu. RCFM è Campà quì. Bè, da zitellu aghju avutu una bicicletta ch'aghju smuntatu, dopu una mubiletta ch'aghju smuntatu, è dopu sò andatu à a scola è hè nata sta passione per a meccanica è cusì aghju smuntatu e vitture è tuttu questu, è aghju amparatu u mistieru. Cumu l'aghju amparatu, sò andatu à a scola, aghju fattu i diplomi CAP è BEP, è cusì sò andatu à travaglià per un patrone in piaghja è cusì aghju amparatu veramente u mistieru di un meccanicien. Allora, sta stagione in paese sò statu cù u mo babbu, avia un tumbatoghju chì ùn si n'aduprava più, è cusì aghju smuntatu una prima vittura, dopu una seconda, dopu una terza, è cusì aghju fattu un appicciu è dopu pianu pianu hè natu u garage in Peru Casevechje. Allora, facciu a riparazione di tuttu ciò chì hè vitture, meccanica in generale, diceremu, è camion, 4x4, dinù piccule tronçonneuses, débroussailleuses, è circhemu d'adattassi cum'ellu si pò. I clienti sò piuttostu di u cantone, cantone di Tavagna, altri cantoni dinù, è surtuttu, bon, dinù a ghjente di piaghja, diceremu agricultori, pastori, buscaglioli, tutti questi. Travagliu cù a mo moglia, chì face tuttu ciò chì hè, diceremu, amministrazione è tuttu questu. E difficultà ecunomiche, ci sò cum'è in piaghja, sò piuttostu per fà ghjunghje e vitture, sò ubligatu cù plateau à andà à circà tuttu què, ma ecunomiche, bon, ci n'hè quant'è in piaghja è ci n'hè dinù in piaghja cum'è sò quì. Bè, u paese, eiu ci sò natu, mi ci sò allevatu, mi ci sò maritatu, è hè ghjustu dì ch'o ci travagliu quì, a mo figliola và à a scola ghjustu sottu, sottu à u paese, dunque, per mè u paese raprisenta tuttu. I prugetti d'avvene sarebbe di travaglià cù un giovanu di u cantone chì vulerebbe amparà u mistieru è travaglià cun ellu è fà un impiegu di più in a sucetà. È dumane da Peru è Casevechje ci n'anderemu in Talasani per parlà assuciativu è ci emu à piantà à Casa Rossa, à u Tavagna Club, à ritruvà à Francis Marcantei. À dumane dunque per a seguita di Campà quì in Tavagna. RCFM è Campà quì.